Bishramganj PS o khopjak Choliram block Kucham Lembuthon amchaini bukhuk Kunjurani Debbarma. Char salni phungo saichung saichungno sakni nogono sago hor phwnangwi langma sachuna naikha. Phiya sago hor phwnangmani ulo bini chirikmani khorang khwnai amchaini lukurok kuthum laiwi bukhuk Kunjurani Debbarmani nokni doga swbaiwi nogo habwi bini sago twi sarwi hor bwtharna nailaikha. Tei logi logino Bishramganj hor bwtharnai sengkrakrokno koktwma nohorlaikha. Hor bwtharnai sengkrakrok patima thaio phaiwi sak khamjak bukhukno Bishalgarh bwkhaste saknai nogo twlanglaikha. Patimungni yagulo saimankha, hik sai kwnwini bisingo kok banglaijak, sakbo hamya, sajla khoroknwi tongmabo agulio tongo, sajwk khoroksano kaihokha. Sainibo sak hamya bukhuk Kunjurani Debbarmani. 70% no sak khamjak bukhuk Kunjurani Debbarmano Bishalgarh saknai nokni GB saknai nogo nohorjakha. Amchaio abo hai patimungno nugwi amchaini lukurok mwlang chalaijak. Thanai sal kisa swkangbo amchaio abo haino patimungni koktwmabo tongo hwnwi saimankha. লেম্বু স্থল, হ্যাঁ? পুরান লেম্বু স্থল। কি হইছে, না? এটা হইছে, তে নিজে নিজে কালকে কিছু মাল খাইছিল। আচ্ছা। খাইয়া সেটা নিজে নিজে কিন্তু শরীরের মধ্যে কেরোসিন ঢালিয়া, হ্যাঁ। তারপরে আগুন লাগাই দিছে দরজা বন্ধ কইরা। দরজা বন্ধ কইরা। তখন বাড়ি ঘরে কেউ নাই। হ্যাঁ। বুঝলেন? এরপরে আগুন আওয়াজ শুনে একটু পাশাপাশি লোক আইছে, দরজা লাথি দিয়া জল দিয়ে দিছে, এই আর কি। আচ্ছা। তাইর নাম কিতা? তাইর নাম নন্দরানী দেববর্মা। তাইর বয়সটা কত হইব? বয়স না 66। তাইর স্বামীও তো অসুস্থ? ও, স্বামী অসুস্থ আসলো, তে তো সুগার মুগার আটতাম পারি না। তাইর ছেলে মেয়ে আছে নি? ছেলে আছে দুইটা। বাইরে থাকে নি না অন্য? বাইরে থাকে না, আগরতলা থাকে। আগরতলা থাকে।